chàirdean, agus fàilte oirbh gu cèilidh Oidhche Naomh Anndrais ann an Àras. A' chiad turas a chaidh cèilidh den t-seòrsa sin a chur air dòigh fo stèidh Urras an Eilein. Ach tha Urras an Eilein gu mòr a' cumail Àras agus fèis-chiùil Blas airson co-obrachadh còmhla riutha airson na h-oidhche seo a chur air dòigh. 'S e oidhche Ghàidhlig a tha seo, foillseachadh agus a' dèanamh uain às a' chànan 's às an dualchas, agus tha mi an dòchas gun còrd an oidhche ribh. Nise, mar a tha seo a' chiad turas a rinn Urras an Eilein leithid seo, ach tha e na mhiann dhaibh gum biodh leithid seo a' tachairt a h-uile bliadhna. Agus mus bi an oidhche a-nochd seachad, bidh mi a' faighneachd dhibh a bheil sibhse a' smaoineachadh gur e deagh bheachd a tha sin. Tha mi an dòchas gum bi sibh ag ràdh sin. Nise, airson a' chuirm againn a-nochd a thòiseachadh, dè b' fheàrr na port air a' phìob mhòr. Agus tha am fear a tha a' dol a chluich sin dhuinn aithnichte mar fear de shàr-phìobairean an t-saoghail. Agus chan e a-mhàin gu bheil Urras an Eilein air leth moiteil gu bheil e cuide rinn an seo a-nochd, ach tha iad cuideachd, tha mi cinnteach, glè mhoiteil gur e an Carraich a th' air Urras an Eilein an-dràsta. 'S esan an Dotair Aonghas Dòmhnallach, agus leis gu bheil Aonghas a-nise air a dhreuchd mar Dhotair Teaghlaich a leigeil dheth, chanadh cuid 's dòcha gum bi barrachd ùine aige airson pìobaireachd agus rudan den t-seòrsa sin. Ach leis gu bheil e air a' mhòr-chuid de phrìomh dhuaisean pìobaireachd an t-saoghail a chosnadh mar-thà, eadar Buidheann Eòran ann an Inbhir Nis, an t-Òban, Canada, Bràisde Inbhir Nis agus an Siamsar Airgid, chan iongnadh iarraidh mhòr a bhith air a chuid eòlais mar bhritheamh air farpaisean. Uill, tha iarraidh mhòr againne air a chuid ciùil an-dràsta. Cuiribh fàilte air Aonghas Dòmhnallach. Rinn Dotair Aonghas Dòmhnallach agus na puirt a bh' aig Aonghas ann an siud, Buntàta Sgadan, Johnny Sullivan, An t-Seann Chailleach, Brenda Stubbarts agus MacFarlane's Round. Nise, chuir mi blas air, mar amas aig a bhith a' togail inbhe agus aithne agus cliù na Gàidhlig agus a' foillseachadh an dualchais agus a' chultair. Agus tha sin cuideachd na amas aig Urras an Eilein. Agus, uill, mar a bhios fios agaibh, tha mi cinnteach, bidh mòran, agus cluinnidh sibh seo air gach taobh, gu bheil an dualchas a' seargadh, gu bheil an cànan a' seargadh. Ach cha b' e rud a bha sin a thòisich an-dè. Bidh cuimhne agaibh air a' bhàrdachd aig Niall mac Dhòmhnaill Odhrain. Ann an Dùbhlachd gharbh a' gheamhraidh, cha b' e àm bu ghainne air spòrs. Greis air sùgradh 's greis air dannsa, greis air canntarachd is ceòl. 'S bhiodh gach seanair aois for-liath ag innse sgeulachdan gun ghòm mu gach gaisgeach fearail greannmhor às a' ghleann nuair a bha iad òg. Tha e a' cur beagan uabhais orm gur mise a-nis a tha fear de na seanairean aosta liath sin. Ach tha mi cinnteach gun còrdadh e ribh sgeulachd no dhà a chluinntinn bho na, uill, chan eil fhios agam mu na làithean nuair a bha mise òg. Ach cuid de sgeulachdan a tha air tighinn thugam tron an dualchas agus tro na taighean-cèilidh a' buineadh dhomh fhìn, agus bu toil leam sin a roinn ribh a-nochd, agus bha aon duine àraid air an cuala mi iomradh, tha mi a' tuigsinn gur e seann ghìobair a bh' ann agus gur ann à Uibhist a bha e. Agus bha e a' còmhradh ri fear às an Eilean Sgitheanach, agus e gu math ùidh mhòr aige às an eilean, cha robh e eòlach às an seo idir. Agus bha e a' faighneachd mu dheidhinn a h-uile càil. Cò ris a bha siud coltach, cò ris a bha seo coltach, dè bhiodh daoine a' dèanamh an siud, an seo. Agus aig ìre air choreigin, thuirt an Sgitheanach ris, thòisich e ag innse dha mar a bha Ealaghol. Agus ma bha duine agaibh riamh ann an Ealaghol, bidh fios agaibh gu bheil an talamh gu math cas an sin. Agus bha e ag innse dha mar a bha an talamh cho cas ann an Ealaghol 's nach cuireadh tu buntàta le tractar no càil dhen t-seòrsa sin. Agus bha an t-Uibhisteach ag èisteachd ri seo gu dùrachd agus seòrsa duine a bh' ann, cha bu mhiann leis gun cuireadh duine sam bith sgeul na b' fheàrr na esan. Ò, uill, a dhuine, 's e sin, sin iongantach. Bha mise uair 's e sin ag ìobaireachd air oighreachd agus 's ann gun robh an talamh às an robh iad a' cur a' bhuntàta cho cas, 's nuair a thigeadh àm buain a' bhuntàta, bha thu dìreach a' dol gu ceann an ròd agus a' cumail a' phoca ris agus a' togail a-mach. 'S bha am buntàta a' ruith a-staigh dhan a' phoca. Agus thuirt an aon duine, 's e ag innse mu dheidhinn an cù àraid a bha seo, nach robh leithid de chù-chaorach riamh ann an Alba. 'S gur e fhèin a dh'ionnsaich an cù agus bha e dìreach sònraichte, ach an latha seo a-muigh 's e a' trusadh, nach ann a thuit e ann an garbhlaich agus bhris e a chas gu fìor dhona. 'S cha b' urrainn dha gluasad, agus dh'iarr e air a' chù falbh iarraidh cobhair. 'S rinn an cù sin. 'S thàinig daoine 's thug iad leotha e. Chaidh e dhan ospadal, 's bha e ann fhèin ann an ospadal ann an Glaschu, 's a h-uile dotair às an Rìoghachd Aonaichte a' coimhead air agus a' crathadh inntinn. 'S mu dheireadh thuirt an dotair aige ris, tha eagal orm gum feum sinn a' chas a thoirt dhìot. Ò, uill, ciamar a nì mi obair no càil eile? Uill, arsa an duine seo, tha dìreach aon duine eile ann às a bheil eòlaiche sònraichte a tha mi a' dol a shealltainn ort agus ge brith dè chanas esan, sin an co-dhùnadh. 'S thàinig an dotair a bha seo 's sheall e agus thuirt e, uill, ars esan, feumaidh sinn cnàimh eile, a' chnàimh a tha sin air a pronnachadh dona agus nach gabh i càradh. Agus an aon chnàimh a rug e an sin, ars esan, 's e cnàimh as aithne dhomh a th' ann an cù collie. Air a fàs gu ìre. Uill, ars am bodach, 's bha e uabhasach, dìreach uabhasach, briseadh cridhe, ach dh'aontaich mi, ars esan, gum b' fheàrr leam mo chas fhìn na bhith na beatha choin. Agus chaidh a' chnàimh a thoirt às a' chù, 's chaidh a cur annam, agus sin mi an-diugh 's mi còrr math is 80 bliadhna a dh'aois. Ò, uill, ars an Sgitheanach, tha sin dìreach mìorbhaileach. 'S cha do dh'fhairich thu creat. Cha do dh'fhairich, ars am bodach, ach dìreach an-dràsta a-rithist nuair a thig mi dhan uisge, ars esan, bidh mo chas ag èirigh. Gàidhealach agus bha Fèisean nan Gàidheal a' dèanamh obair mhòr gus ùidh anns an dualchas againn a ghleidheadh agus ùrachadh. 'S tha sin a' ciallachadh ceòl is cànan is irioslachd agus àbhachdas. Agus tha sinn a-nis a' dol a chluinntinn bho bhuidheann bho Fèis an Earraich a chaidh a stèidheachadh san eilean seo ann an 1989. 'S ma tha mo chuid cunntas an aimsir a bhith ceart, tha sin faisg air 30 bliadhna. Agus tha iad air a bhith a' dol bho neart gu neart thar nam bliadhnaichean bhon uair sin. Ach mar a bhiodh dùil, chuir Fèisean nan Gàidheal ri fàs agus soirbheachas na fèise seo, agus mar a tha fìor a thaobh a' mhòr-chuid de bhuidhnean coimhearsnachd, tha leantainneachd chùisean air a bhith gu mòr an urra ri saothair luchd-stiùiridh a tha a' cur mòran ùine saor-thoileach ris a' bhuidheann. Agus bha Kirsteen Greumach an lùib na fèise sin o thòisich i. Agus nach math gun deach saothair Kirsteen thar mòran bhliadhnaichean a' cuideachadh agus a' brosnachadh cheòl Gàidhlig am measg òigridh an eilein seo aithneachadh nuair a chaidh a h-ainmeachadh ann an 2018 mar bhall de Thalla Cliùiteachd Ceòl Dùthchail na h-Alba. Agus airson blasad de dh'obair ghrinn na buidhne sin, cuiribh fàilte a-nis air Fèis an Earraich. Hello, fàilte, is sinne Clann na Fèis, is tha sinn a' dol a chluich dà seit dhuibh. A' chiad fhear le fonn òran Gàidhlig agus an dàrna fear puirt Albannaich. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Tha sinn dìreach airson taing a thoirt do Blas, Uair san Eilean, Aros, na daoine air Solas agus Fuaim, Mrs Graham agus Doc Livingstone, tha sinn dìreach cho, like, tha sinn cho toilichte agus tha sinn cho taingeil airson an cothrom cluiche seo, so tapadh leibh. Uill, tha siud math. Siud agaibh, a chàirdean, Fèis an Earraich. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad airidh air aon bhualadh-bas eile, nach eil? Mar a bha mi ag ràdh an-dràsta, cho cudromach gu bheil an t-eòlas a tha sin, san ùidh a tha sin, anns an dualchas agus anns a' cheòl, ga thoirt dhan chloinn, an t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. Nise, tha mi a' tuigsinn mar a thachair, rud a chunnaic mi air an eadar-lìon, gu bheil coinneamh bhliadhna aig Fèis an Earraich a' gabhail àite aig Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh Dimàirt seo tighinn aig 7 uairean feasgar. Agus ma tha cothrom aig duine agaibh is ùidh agaibh taic a chur riutha, uill, tha fhios agam gum bi fàilte bhlàth romhpa sin. Seo am bruidhinn an-dràsta air sgeulachdan às an dualchas agus feadhainn a tha èibhinn agus is dìreach an innse barrachd air an uair agus bha tè ann, chòrd rium fhìn mu dheidhinn, bha cuirm no latha traisg no rudeigin a' dol ann an tè de na h-eaglaisean anns an sgìre agam fhìn anns an eilean seo agus bha càr air màl mar a bhiodh bitheanta an uair sin aig a' mhinistear agus aig cuid de na h-èildearan airson an toirt chun na seirbheis mar seo. Agus nochd an càr, 's thog am ministear, 's ràinig iad an èildear a bha seo, 's cha robh sgeul air. Agus bha dràibhear a' chàir a' fàs beagan freumhasach. 'S thuirt am ministear, "Ò, dìreach tiotan agus nise, faic mi a bheil càil a' cur maill air." Thill e dhan chuiseag agus thuirt e, "Och, cha bhi e fad sam bith às a sin, tha e dìreach rudan beag air deireadh, ach tha e a' cur crìoch air sèimheadh agus bidh e cuideigin ceart." "Ò, uill," arsa dràibhear a' chàir, 's e tionndaidh e leis sin. "Bidh sinn an seo greis ma-thà, mas lom an dearbh air na bheil siud a dh'fhaodainn." An tè eile agam a chuala mi agus 's ann à Uibhist a Deas a thàinig i seo. Latha Bliadhn' Ùire agus bha triùir de na daoine na coimhearsnachd air a bhith aig seirbheis na Plenùra agus thug an sagart fiathachadh dhaibh a-staigh dhan taigh agus tha iad trom orra airson comharrachadh na Plenùra. Agus a h-uile duine agaibh eòlach air an seòrsa glainne a nochd bhuaithe. Glainne caran dathte agus dealbh fiadh, damh, uill, ceann an daimh co-dhiù, air critheagh na glainne. Agus bha an damh a bha seo ag ionaltradh agus ag ithe. So fhuair an sagart a-mach na glainneachan co-dhiù agus thòisich e air cur a-mach dream às na glainneachan. 'S ann a thuirt tè dhen fheadhainn a bha an làthair ri fear, ris an fhear eile, "Ò," ars ise, "chuala mi gu bheil thu a' dol a-mach leis a' bhus na Saturday ort." "Ò, tha," ars esan, "tha mi ri daoine a thoirt gu rudeigin a tha a' tachairt." Stad an sagart, thuirt e, "Ò, a bheil thu gu bhith a' dràibheadh bhuam?" "Tha," ars esan, "chan urrainn dhomh cus a thoirt dhut. Cuiridh mi," ars esan, "lìonaidh mi suas dìreach gu sùilean an daimh mo ghlainne." So thòisich e faiceallach a' dòrtadh an uisge-bheatha. Agus chualas fear a' bhus fo anail ag ràdh, "Tog do cheann, a bhugair." Co-dhiù, a chàirdean, tha fhios agaibh, canaidh cuid gum feum duine fìor-ùine nàdarrachadh. A-nis, 's e sin a' Ghàidhlig a bha mise, naturalisation, a' smaoineachadh air facal na bu fhreagarraiche. Ach gum feum duine fìor-ùine nàdarrachaidh mus gabh e riutha mar Sgitheanach. Mar eisimpleir, tha mi fhìn is an sàr-sgoilear ealain sin, Murchadh Peutan, tha sinn air a bhith cnuasach fad ùine mhòr air dè 's a bheir e mus fàs buadhach sìobhalta gu leòr a bhith na Sgitheanach urramach. Agus feumaidh mi ràdh nach eil sinn air co-dhùnadh gu ruige cas, ach leigidh sinn a-mach fios nuair a ruigeas sinn sin. Ach spòrs an dàrna taobh, a' dol chun an ath sheinneadair a th' againn a-nochd. Rugadh Stuart Jackson anns a' Mhòr-Fhàrnail ann an Earra-Ghàidheal, 's e air a dhachaigh a dhèanamh san Eilean Sgitheanach fad iomadh bliadhna a-nis. Ach tha amharas làidir agam gu bheil Stuart, agus gum bi, ga mheas fhèin mar Mhùinteartach seach dad eile. Agus dè b' fheàrr na moit à freumhan dùthchail agus cultarail, agus an aon mheas a tha ceangailte ri dualchas agus cànan. Nise, buinidh Stuart do theaghlach a tha air a bhith air leth tàlantach a thaobh seinn agus ceòl. 'S tha fiughair Riona air obair ionmholta a dhèanamh ann am Muile agus air a' Mhòr-fhàrnail thar iomadh bliadhna a' brosnachadh agus a' cuideachadh òigridh ann an seinn na Gàidhlig. Tha mac Riona, Alasdair, a chluinneas sinn an seo a-nochd cuideachd, a-nis cuideachd a' cur gu mòr ri sgoilearachd, foillseachadh agus ceòl na Gàidhlig. Rinn daoine le meas air deagh òrain cèilidh toileachas mòr nuair a nochd a' chiad chlàr aig Stuart a-staigh am-bliadhna fon tiotal Màireach. Agus cha b' iongnadh gun do thagh e òrain le ceangal le eòlas òige a' fàs suas gu sona ann am fionraidh air a' Mhòr-fhàrnail. Cuiribh fàilte bhlàth, a chàirdean, air Stuart Jackson. Feasgar math. Uill, rugadh mi 's a thogadh mi ann an Earra-Ghàidheal, agus bu mhath leam òran a sheinn às an dùthaich agam fhèin. Seo An Cluinn Thu Mi bhon Nighean Donn. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Thar chuantan mòr gun seòlainn-sa, is bheirinn dhachaigh stòras dhut, is bidh tu gu dòigheil leam a-rithist ma tha thu beò. An cluinn mi mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran lùin sa bharail seo gu robh gan leantainn gus Nis 's aithne dhut mo dhòighean-sa, gun chuir mi cùl ri gòraichean. O thig, a ghaoil, 's dèan còrdadh riumsa le deòin gun tèid sinn còmhla. An cluinn mi mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran lùin sa bharail seo gu robh gan leantainn gus. Uill, mòran taing gu dearbh, Stiùbhart, tha siud eireachdail agus cluinnidh sinn tuilleadh bhuaithe a-nochd. Agus taing cuideachd dha na luchd-ciùil a thug taic do Stiùbhart son a shin, Màiri Hall agus Ellen MacGarraidh. Nis, tha sinn a' dol a chluinntinn beagan phuirt bho Ellen agus dìreach facal mu dheidhinn-san. Rugadh Ellen ann an taobh an iar na Gàidhealtachd, is dh'fhàs e suas ann a shin aig àm san robh ùrachadh, ùidh agus misneachd ann an Gàidhlig agus a cuid ciùil is cultair mòr. Mar cheòladair a tha sgileil air iomadh inneal ciùil, tha Ellen air fear de na daoine a stèidhich an còmhlan, an còmhlan ainmeil Blazing Fiddles, agus chluich e thall 's abhus cuide riutha fad 15 bliadhna. Thug e cuideachd greis na cheòladair dachaigh aig Sabhal Mòr Ostaig, agus tha e an-diugh na neach-teagaisg air a' chùrsa BA ann an Ceòl Traidiseanta aig Colaisde Chaisteal Leòdhais, stèidhichte air àrainn Bheinn na Faoghla. Le sgilean agus eòlas mar a th' aig Ellen, chan iongnadh cò riutha a bhith daonnan roimhe mar chluicheadair, neach-teagaisg, sgrìobhadair ciùil agus riochdaire. Duine trang dha-rìribh, agus tha sinn a-nochd air leth moiteil gu bheil e cuide rinn an-seo. Cuiribh fàilte air Ellen MacGarraidh. Mìle taing, mìle taing, Ellen. Tha e ùine math a bhith seo a-nochd air oidhche Naomh Anndra sònraichte ann an Eilean Sgitheanach, agus tha mi airson port no dhà fheuchainn. Agus a' dol a thòiseachadh le port a thàinig bho Seumaidh Peart, seann òran Gàidhlig. Ged nach eil mi a' dol a sheinn, tha mi dìreach a' dol a chluich, ach port air a sgrìobhadh le nighean òg a bha ann an gaol le duine uasal, Iain Gillean Caoich, sin an t-ainm air an òran. Agus Tha sinn a' faighinn a-mach san dàrna rann 's dòcha nach b' e Iain am fìor duine-uasal. A chionn 's gun robh an nighean òg trom. Agus gu dearbh bha Iain athair am phaiste. Ach dh'fhalbh e, cha robh Iain ag iarraidh fios air an rud a rinn e, dh'fhalbh e, theich e. Agus tha e gu math duilich an t-òran seo, tha e gu math bòidheach ann an dòigh cuideachd, tha e gu math brèagha. Agus tha mi a' dol a dh'fheuchainn an uair sin port ris a theireadh iad Am Feach-mhuire Mhàrr. Port a rinn cuideigin do Am Blàr, Sheriffmuir, ann an 1715, agus cuiridh mi crìoch air an set beag seo le port a rinn, no òran a-rithist a rinn Iain MacMhuirich à Ceann Tàile. Òran a rinn e, tha mi a' creidsinn, mus do dh'fhalbh e a Ameireagaidh. Tha iad ag ràdh gun robh Iain aig banais ann faisg air, dè am baile a bha sin a-rithist, Inbhir Ionad. Cho làn deoch 's a bha e riamh, 's bha e a' dannsa 's a' seinn 's a h-uile sìon, agus làrna-dhà às dèidh sin thàinig a' mhinistear aig an doras Iain. Cha robh e cho toilichte idir is bha e a' faighneachd Iain carson a bha e ag òl uisge-beatha is dannsa aig an aois a bha e is mar sin air adhart. Agus thuirt Iain gun dèan e òran a chionn 's gun robh e ag iarraidh mathanas. Agus rinn e an òran seo, Dè moladh an uisge-beatha. Cha robh sin an dòigh aig Iain idir, bha e, ann an dòigh, bha e a' magadh a' mhinisteir, fhios agad, anns an òran seo. Co-dhiù, feuch mi, tha mi a' dol a chur am fidheall air gleusadh an toiseach, ma tha sin okay. deartàir, Ailean MacCarraig agus Màiri Hall. Nise, tha fiosrachadh gu math tàmailteach agam mu luchd Dh'fheumainn a ràdh. 'S e sin nach eil Caitlín NicAonghais gu bhith còmhla rinn a-nochd. Tha e coltach, thàinig bochdainn, chuir sin a' bhinn, food poisoning air Caitlín an-dè agus bha i air an leabaidh agus gun robh i air chomas a bhith cuideachd. So tha sin fìor thàmailteach an sin. Ach tha mi an dòchas gun aontaich sibh gu bheil an ceòl a th' againn na dheagh anlann, ged a bhios sinn ag ionndrainn a' bhùth-bheatha Caitlín cuideachd. Bha mi a' bruidhinn na bu tràithe air imseach agus geur-chainnt agus cho cudromach 's a tha sin ann an cànan sam bith, mar a tha mi fhìn a' smaoineachadh gu bheil co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh gun do dh'fhàs comas air imseach agus geur-chainnt ann an cànan, gu bheil an cànan sin mòran nas laige agus mòran nas bochda. Bha fear às an Àth Mhana, duine, chan eil cuimhne agamsa air, ach chuala mi gu leòr mu dheidhinn, agus tha e coltach gur e duine beag caran stadach a bh' ann, agus bha barail mhòr aige air fhèin, agus cha bu mhath leis gum biodh duine sam bith na bu chomasaiche na e. Ach mar a ràdh, 's e duine beag a bh' ann agus tha mi a' smaoineachadh car beag mionair. Agus bha e fhèin agus nàbaidh dha a' gabhail eallair ri clochair a bha a' togail taigh ùr anns a' bhaile. Agus thuirt an nàbaidh, "A bheil, nach grinn a leigeas am fear sin a' chlach. Nach snasail an sàt an clochair e." Ach, arsa am fear beag, "A mhurchaidh, nach math mi fhìn. Èist," arsa am fear eile, gu nàire, "càit am b' aithne dhutsa leithid sin a dhèanamh?" "Ò," arsa am fear beag, "'s e cho bras, tha do thuit gaile a thog mi riamh." "A bheil," arsa am fear eile, "a bheil fhios càit an deach e, airson cho àrd 's a chaidh leis?" Sin sgeulachd eile a thàinig às Bràigh Ghleann Dail cuideachd, a chuala mi agus mi a' clàradh prògram thall an sin. Agus bha am boireannach seo a' bruidhinn air mar a bha an t-uabhas mhùinean anns a' bhaile nuair a bha i fhèin òg. Is bha i ag ràdh ann an astar beagan is 200 slat às a' ghleann, bha còig cuidhnean. Is bha feadhainn de na cuidhnean sin dìreach, cha robh ann ach an ìre mhath preasa ann an cùl taighe. Ach an latha seo chaidh am bodach a bha seo a-staigh a ghabhail grèim bìdh agus cha robh aran aige. So, a-mach an doras leis agus suas chun an taighe a bha an ath dhoras gu an doras air a' chùl a bha seo far am biodh a' bhùth, agus dh'fhosgail e a' bhùth. Dh'fheuch e an doras, 's bha e glaiste air ais, ò, bha, cha do chòrd sin ris, ghabh e a-null chun an doras an taighe, a-staigh a ghabh e. 'S bha an teaghlach na suidhe aig a' bhòrd an sin agus iad a-nis a' tòiseachadh air ithe. Am biadh? Ò, arsa fear an taighe, 's e caran greannach. Dè tha thu ag iarraidh, ars esan. Ò, uill, arsa am bodach, tha mise ag iarraidh lofa. 'S chaidh mi chun a' bhùth 's bha an doras glaiste romham. Ò, uill, arsa fear an taighe, nach cuir sin iongnadh ort? An robh fhios agad idir, ars esan, dè an latha? Dè an latha, arsa am bodach, chan eil fhios agam dè an latha. Tha an latha traisg, arsa fear an taighe. Ò, arsa am bodach, agus 's cò às a nì seo ris. Uill, 's ann à Muile a tha an ath sheinneadair a chluinnear an seo a-nochd. Thug mi iomradh air mar-thà, mac piuthar Stewart Jackson, Alasdair MacIlleBhàin. Duine òg a tha mar-thà air mòran soirbheachais a chur às a dhèidh. Bonn Òir a' Chomuinn Ghàidhealaich aig Mòd Dhùn Omhain ann an 2006, ceum le àrd-urram ann an cànanan Ceiltis ann an Oilthigh Ghlaschu, ollamhachd a leantainn air sin, Duais Tosgaire na Gàidhlig aig Riaghaltas na h-Alba am-bliadhna airson a chuid dealbhas mar ann am foillseachadh na Gàidhlig 's cultar. Agus tòiseachadh na dùthaich aig Oilthigh Dhùn Èideann, bheir Alasdair seachad an dàrna òraid cuimhneachaidh air Iain MacLeòid, nach maireann. Agus tha Alasdair air a bhith a' seinn 's a' seinn. Chaidh an t-ainm aige a mholadh dà thuras airson Seinneadair Gàidhlig na Bliadhna aig Duaisean Cheòl Dùthchail na h-Alba, agus bhuannaich an t-òran Cinnrann, a sgrìobh Alasdair agus Ros MacIlleBhàin airson a' chlàir Fairich, Duais Nòs Sgrìobhaidh Ùir aig Cuirm Chiùil Dùthcha 2017. Nuair a tha duine cho tric sin, tha sinn dha-rìribh fortanach a bhith cuideachd a-nochd. Alasdair MacIlleMhaith. Feasgar math dhuibh. Is taing mhòr dha-rìribh, Ellen. Tha mi a' dol a thòiseachadh le òran mullaich, ach tha mi a' gealltainn dhuibh an-ceartuair gun gabh mi ceathramh Sgitheanach no dhà ro dheireadh na h-oidhche. Ach 's e òran gaoil a tha seo, Mo Rùn-gheal Dìleas. Mo rùn-gheal dìleas, dìleas, dìleas. Mo rùn-gheal dìleas, nach till thu a-nall. Cha till Mòran taing, Alasdair, sin dìreach eireachdail. Agus cluinnidh sinn tuilleadh bho Alasdair a-nochd, mar a bha e fhèin ag ràdh. Nise, thug mi iomradh uair no dhà a-nochd mar-thà air urram tosgaire agus bha mi a' cuimhneachadh air tosgaire na Gàidhlig a chaidh a bhuileachadh air Alasdair MacIlleMhaith am-bliadhna, agus bha mi fhìn glè mhoiteil fhaotainn naoi bliadhna air ais cuideachd. 'S iomadh tosgaire èifeachdach a th' aig a' Ghàidhlig, agus gu deimhinne, 's e sin a tha san ath sheinneadair a chluinnidh sinn. Bho thòig ann an Càrlabhagh ann an Leòdhas, tha Cairistìona Primrose air a bhith a' seinn, agus mar a chaidh na bliadhnaichean seachad, fhuair i barrachd is barrachd aithne mar shàr-neach-labhairt brìgh agus eireachdas òrain thraidiseanta na Gàidhlig. Thòisich an cànan-sin bonn-òir an t-seann nòis do Chairistìona aig Mòd Nàiseanta Dhùn Dè ann an 1974, agus àrd-dhuais aig an Fhèis Phan-Cheilteach ann an Èirinn còig bliadhna às dèidh sin. Tha Cairistìona air inbhe na Gàidhlig a thogail ann an dùthchannan air feadh an t-saoghail, a' seinn agus a' teagasg ceòl Gàidhlig. Agus tha i air a bhith na pàirt glè chudromach de sgioba rianachd agus teagaisg Sabhal Mòr Ostaig fad iomadh bliadhna. Cha b' iongnadh mar sin gun deach Cairistìona cuideachd ainmeachadh ann an 2017 mar bhall de Thalla Cliùiteach Ceòl Dùthcha na h-Alba, agus san Ògmhios an-uiridh chaidh urram MBE a bhuileachadh oirre. Nach cuir sibh fàilte làn ma-thà air Cairistìona Primrose. Halò. Dè mar a tha sibh a-nochd? Gu math. Tha mi a' dol leis gu bheil Gàidhlig aig a h-uile duine. Tha. Tha sin na cheist glè neònach, mura biodh Gàidhlig, cha bhiodh sibh air freagairt. Co-dhiù, tha mi a' dol a sheinn òran air a bheil mi fhìn glè eòlach agus measail, agus bhon a tha a h-uile duine air a seinn mu dheidhinn a h-uile eilean air an talamh ach Leòdhas, tha mise a' dol a sheinn òran à Leòdhas agus gu dearbh fhèin òran às an sgìre agam fhìn, sin Càrlabhagh. Agus seo e Àite mo Ghaoil. Agus bhiodh e math nam togadh sibh ur guthan airson a sheinn còmhla rium aig an àm cheart. Rose, agus, uill, tha cuimhne agam, tha e car a' tighinn à Càrlabhagh às a h-uile seòrsa riamh, ach tha sinne glè fhortanach gu bheil i air a bhith na pàirt de shluagh an eilein seo fad iomadach bliadhna. Tha sinn gu math moiteil às a sin. A-nis, tha sinn a' teannadh air crìoch a' chiad leth dhen seo, dhen a' chèilidh againn a-nochd, 's tha mi an dòchas gu bheil i a' còrdadh ribh. Bheil? Ò, dhèanadh sibh às a. Bheil i a' còrdadh ribh? Tha mi a' fàs beagan buaidh. A-nis, 's e searmon Gàidhlig a bha mi a' toirt dhuibh fad an fheasgair a-nochd, ach tha aon chriomag bheag agam ri thoirt dhuibh ann am Beurla. Agus seo far a bheil 's dòcha corragan a bharrachd a' ciallachadh 's dòcha na sporain agaibh, ach cluinnidh sibh gur ann airson deagh adhbhar. Fair Saturday is an international movement set up by artists as an antidote to Black Friday, the day on which we are all invited to spend lots of money on cut-price goods. St Andrew's Fair Saturday involves artists in events which support social causes. The Blas Festival has decided to support HIMRA, that's the Highland Migrant and Refugee Advocacy, and the Highlands Supports Refugees. We would be grateful for any donation, large or small, in the bucket in the foyer. There is a bucket out there to receive your donations. So, mòran taing airson sin. Agus ma tha sin a-nis a' cur beagan tàmailt oirbh gu bheil sinn air corragan a chur dha na sporain agaibh mar sin, tha sgeulachd bheag eile agam dhuibh, mus dèan sinn deireadh an sgeul seo. Bha fèill anns an Luain Mhòr ann an Dùn Bheagain, bliadhnaichean air ais agus bha am bodach a tha seo ann le dà ghamhainn mhath agus bha deagh dhòchas aige dhaibh, agus dh'èirich e tràth is ràinig e an fhèill ann an àm math, ach mar as minic a thachair, bha feadhainn eile ann roimhe, is chaidh an latha air adhart 's air adhart 's air adhart, agus thòisich i a' sileadh 's dh'fhàs an t-àite fliuch 's dh'fhàs an latha mì-chàilear agus chaidh an rinn na ìobar mar a bha gu math bitheanta cuideachd. Nise, bha fear eile a bha dhachaigh air furlough às an sgìre is bha e a' dol suas a' cuideachadh cuideigin a' faotainn sprèidh ann ach nuair a bha iad air an fhèill a ruigheachd 's nuair a thàinig e am fosglaidh, dh'fhalbh esan sìos a Dhùn Bheagain 's ghabh e teine dha. Agus nuair a bha e blàthach gu snog, thill e suas chun na fèille gum faiceadh e dè bha dol. Agus 's ann a bha beagan riaghain ann, agus na sheasamh ann fhèin nach ann a bhuail e às a' bhodach a bha seo, 's theab e air leigeil. Ò, dh'fhalbh mi duilich, ars esan, gabhaibh mo leisgeul. Ò, dh'fheuch an t-saoghal, ars am bodach, na gabh dragh, a leithid, b' fheàrr leam gun robh an treas cuid dhed ghalair orm. Uill, sin agaibh mar a chanadh iad queue. Tha sinne, chan eil fhios agamsa cuin a fhuair duine agaibh drama bho chuideigin air ais, turas fìor. Chan e gu bheil mi ag ràdh gu bheil iad spìocach air chor sam bith, ach tha cothrom gu bhith agaibh a-nochd. Oir tha sinn uabhasach fhèin moiteil agus taingeil agus toilichte gu bheil Taigh-staile Ratharsair air taic a chur ris an oidhche a-nochd. Agus tha iad a' tabhann, 's gheibh sibh uair nuair a thèid sibh a-mach, gheibh sibh dram de dh'uisge-beatha, gheibh sibh glainne gin, mas e as fheàrr leibh, no rudeigin bog, mas e as fheàrr leibh. Gheibh sibh cuideachd aran-coirce is càis sa tin, càil agam mun cuairt ris an sin. Nis, ma tha feadhainn agaibh a tha eòlach air an deoch-làidir, bidh sibh ag ràdh, ciamar a tha uisge-beatha aig taigh-staile nach do dh'fhosgail ach o chionn ùine glè ghoirid? Oir tha fhios agaibh gu bheil e a' toirt co-dhiù 5 bliadhna mus abaich an t-uisge-beatha. Uill, 's e sgeulachd air cùl sin gu bheil taigh-staile eile aig a' bhuidheann leis a-nis, taigh-staile Ratharsair. Agus tha iad air cuid den uisge-beatha sin a chur ann am botail, agus tha an t-ainm mìorbhaileach a tha seo air, taigh-staile Ratharsair, Raasay Distillery, agus 's e an t-ainm air an uisge-beatha, While We Wait. Uill, cha bhi agaibhse ri wait a dhèanamh mòran nas fhaide, oir gheibh sibh blasad dheth ceart. 'S nach eil sin math? Agus 's dòcha mar sin gum bi sibh ann an trom sgillinn no dhà a chur dhan a' bhogsa carthannais. 'S tha sin gam thoirt chun an rud mu dheireadh a th' againn anns a' chiad leth seo, agus 's e sin, bidh sinn a' stad airson cairteal na h-uarach no 20 mionaid. Ach roimhe sin, cuiribh fàilte air ais air na trì seinneadairean a tha a' dol a dh'fhaighinn òran. Cairistìona Primrose, Alasdair MacIlleBhàin agus Stuart Jackson. a-nis, cha robh siud fada a' dol seachad, an robh? Glè mhath, tha sinn a' dol a sheinn dhà no trì òrain, tha sinn an dòchas air a bheil sibh eòlach, agus feuch an cluinn sinn ur guthan, agus 's e a' chiad fhear Finneoro, seo e. an càraichear leotha an-diugh mi. Nan robh mise 's mo rìmhinn chaoimhneil anns a' choill far an cuireas feòrach, gheibhinn air dh'èiginn 's iad seinn mu aoibhneas 's a' ghrian a' mhòr-chuid agaibh am Port Aodainn Srath Bhàin, agus Cloich Cheann Eudhas an uair sin taghadh do Phort Chruinn. Leis, tha cuimhn' agam leughadh uaireigin beachd a' nochdadh car Sìona Primrose ann an agallamh, 's i ag ràdh gun robh seinn nàdarra anns a h-uile dualchas, 's gur e goireas a th' ann a tha an-asgaidh do dhaoine. Agus 's e dòigh a th' anns na h-òrain sin do dhaoine an cuid gaol fhoillseachadh no muladh a chur an cèill agus gu ìre 's dòcha leigheas. Cuiribh fàilte air ais air Cairistìona Phriomrose. Seo a-nis, tha mi an dòchas gu bheil sibh dramaichean gu leòr a tha cur ann an sunnd. Uair? Uair. Glè mhath, tha dùil mise math. Tha mi a' dol a sheinn dà òran às Eilean Leòdhais. Ò, tha fios agam. Òran Amhraidh, òran à sgìre Nis. Agus tha fhios agam gu bheil cuideigin a-staigh an seo à Nis a-nochd. Nach eil? Sandy, Sandy Moireasdan. An e seo? O, uill, a bheil thu ag iarraidh tighinn suas, Sandy, agus a sheinn còmhla rium? An e? Och, uill. Nach cuir sibh fàilte air Ailean. An e seo Ailean? Seo a-nis. Togainn leam is John Cabhaig, 's e sin thairis le sònt. Dhèanadh uasal na Gàidhlig, rinn ar n-àrach nar cloinn. Tìr nan trèanar is calma, choisinn anam is gall. 'S e sin còmhla gu leannainn, thìr an urlainich a-null. Nì sinn gluasad gu dàna suas na bràighean 's na caoil. Gheibh sinn aiseag gu sàbhailt, null gu àite mo ghaoil. Nuair a bhuaileas i m' ann, cluinn thu Gàidhlig gach taobh. Ann an Nis, àite bòidheach, thogadh òg ann mi suas. Chì thu muir, chì thu mòinteach, chì thu mòine mun cuairt. Chì thu cnuic glas is leòidean, air am beòthach sinn uair. Chì thu machraichean còmhnard, 's tha gu leòr dhiubh air tuath. Ann an Nis, àite bòidheach, thogadh òg ann mi suas. Chì thu an t-Albann cho is mòr, air aodann nan stuagh. Strì a sholas toirt saoirsinn, dona laoich air a' chuan. 'S iomadh bàta bheir a sgiùrsadh, 's i gun chùis ri droch uair. Rinn an saoghal seo do stiùireadh, a-steach a chùl den Loch a Tuath. Chì thu iasgairean tùrail, searrach siùir is cur lìon, a-mach à cladach Phort na Diùran, bidh siud cliùmhach gu lèir. Chì thu mara rinn dàrach, fhuair thu gràdh ann is dìon. 'S chì thu an dachaigh a dh'fhàg thu mar a bha i bho chian. Tapadh leibh. Thug mise greiseag dhem bheatha ag obair cuide ri Iain Noble ann an Slèite, agus mar a tha fios aig a' mhòr-chuid agaibh, 's e Iain Noble a thòisich Urras nan Eilean a' cur na cuirme seo air adhart a-nochd. Ach goirid an dèidh dhuinn gluasad a nas greise, bha sinn, thug Iain gu dìnnear sinn agus mi fhìn 's Betty, agus às dèidh na dìnnearach chaidh sinn mar sianar, bha Dòmhnall Iain MacAoidh nach maireann agus a bhean ann cuideachd. Chaidh sinn air chèilidh air Dòmhnall Iseabail, bàrd baile ann an Camas Croise. Agus thug Iain leis dram, bha e, lìbhrigeadh aig a' chèilidh agus rinn e sin, dram an t-Sabhail, a' dol a sheanchas, ag innse sgeulachdan agus dh'inns e sgeulachd a bha seo mun seann seòladair a bha a' fuireach ann an Camas Croise. Cha robh e pòsta idir agus bha e glè mheasail air dram, agus bhiodh e a' coiseachd às Brèagha a' Bhaile sìos chun na bùth ann an Eilean Iarmain, 's ann a bha oifis a' phuist uair san t-seachdain a thogail a phension. Agus bha dotair Èireannach a' fuireach anns a' bhaile cuideachd, agus bha an dotair caran cruaidh air a' bhodach seo, a' toirt comhairle air gun robh e ag òl cus, gun robh e a' smocadh cus agus mar sin air adhart. Bidh sibh eòlach gu leòr air an seòrsa searmon. Agus madainn a bha seo, co-dhiù, air madainn fhuar gheamhraidh, bha am bodach a' dèanamh a shlighe sìos gu oifis a' phuist. Nach ann a thàinig an dotair a-mach agus bhruidhinn e ris, agus dh'aontaich iad gun robh an latha fuar is mar sin air adhart, thuirt an dotair ris, "Toir a-staigh air do shlighe air ais." So bha am bodach sìos agus bha e ag ràdh ris fhèin, "Ò, dè tha a-mach dhan ghnothaich, dè tha a' dol air adhart a-nis, is dè a' chomhairle, tuilleadh comhairle," is mar sin air adhart. Ach co-dhiù, nuair a thill e a-staigh a thaigh an dotair, thuirt an dotair ris, "Uill, tha e fuar, nach eil?" "Tha." "Uill, air latha fuar," ars an dotair, "ith seo fhèin." 'S ghabh e a-null gu preasa, 's dh'fhosgail e am preasa, 's thug e a-mach botal uisge-beatha. 'S dà ghlainne. 'S chuir e steall às an dà ghlainne. "Slàinte mhòr," ars esan. Ò, yeah. Am bodach dìreach gun chainnt leis an iongnadh a ghabh e an seo. "Slàinte mhòr, a dhotair." Sìos leatha. 'S chuir e a' ghlainne sìos. "Uill," ars an dotair, "air latha fuar dhen t-seòrsa seo, chan eil dad nas fheàrr na dram." "Ò, tha idir," ars am bodach. Misneachd ùrdain. "Dè tha sin?" ars an dotair. "À, tì," ars esan. Agus nuair a dh'inns Dòmhnall Iseabail an sgeulachd, sheall ceathrar againn, is mi a' smaoineachadh gun tuirt mise gun robh sianar air a dhol, 's e còignear a bh' againn air a dhol. Sheall ceathrar againn a-null air Dòmhnall Iseabail agus air a' ghlainne fhalamh a bh' aige na làimh. Agus bha Iain Duncan na shuidhe an sin agus e a' coimhead caran, cha robh e buileach a' tuigsinn carson a bha sinne cho a' prùisgeil air. Ach mu dheireadh mhothaich e a' ghlainne a' dol. "Ò, a Dhòmhnaill," ars esan, "gabh mo leisgeul," 's leum e a-null leis a' bhotal. "Och," ars an Dòmhnall, "cha b' e sin a bha mise a' ciallachadh idir," agus e a' stobadh na glainne a-mach. Bha mi a' smaoineachadh gun robh an rud dìreach cho grinn 's cho réimseach. So chan eil dad nas fheàrr na tì. Agus chan eil dad nas fheàrr na òran eile an-dràsta bho Alasdair MacIlleMhain. Cuiribh fàilte. Taing mhòr uair eile, Ailean. Tha mi a' falbh a Leòdhas leis an ath rud a bhios agam, caran connspoideach, ach feumaidh tu a h-uile neach a shocrachadh leis na roghainnean agaibh air oidhche mar seo, ruith is sìorraidh is eile. Ach 's e iurram a rinneadh le Murchadh Mòr mac MhicMhurchaidh a tha seo, dàrna seamairlean Eilean Leòdhais, fear Achallaidh cuideachd, 's mar sin, buntanas aige ri tìr-mòr cuideachd, agus Ailean a' cumail taic dhomh. Tha m' aigne fo ghruaim 's gum bithinn chaidreamh a' chuain. Cha chaidil mi uair air chor, gus socrach mo ghleus air chapall na leum, cha chaisgear le mèim le dròr. Gus socrach mo ghleus air chapall mhòr do Mhàiri agus do Helen airson taic a chumail rium anns an òran sin. Òran Sgitheanach a-nis, mar bu chòir, agus fear de na h-òrain aig Niall MacLeòid. Mara, 's cualann cuach. Agus taing a-rithist cuideachd do Ailean MacEachrainn agus Màiri Shona airson an taic a chuir iad ris. Nise, tha sibh air coinneachadh ri Ailean gu foirmeil, agus ged a chuala sibh Màiri, cha do rinn sinn, cha do chuir sinn nar h-aithne i cho math 's a bu chòir, agus tha sinn a' dèanamh sin a-nise. Rugadh agus thogadh Màiri Shona san Dachaigh Mhòr, agus tha i air a meas mar phrìomh chluicheadair piàna ann an Alba, agus tha i air nochdadh ann an cuideachd mòran de shàr luchd-ciùil air àrd-ùrlar air feadh an t-saoghail. Ann an Alba, tha Màiri air obrachadh le caochladh luchd-ciùil, nam measg sin Blazing Fiddles, Caitlín NicAonghais, Orcastra Nàiseanta Alba, Lauren NicColla, Eilidh NicCarmaig, Patsy Reid, Ulrika Gunnarsson agus Màiri Chaimbeul. Agus dh'fhoillsich Màiri clàr ann an 2012, agus tha e coltach gu bheil fear ùr, Èirs, a' tighinn a-mach toiseach na bliadhna. Is mar sin, ma tha rudeigin agaibh a chuireas sibh sìos air an liosta, bidh sibh deiseil a chur airson greasan aig ceann bliadhna. Cuiribh fàilte bhlàth chridheil a-nise air Màiri Shona agus i a' tòiseachadh. Well, tha mi fhìn 's Ailean, tha mi fhìn 's Ailean gu bhith a' cluich port no dhà air an duiseal seo agus an Ìle, agus cluichidh sinn Strathspey, 's ann à Strathspey a tha mi. So, chì sinn Strathspey no dhà agus Reveille no dhà. Tha dùil leam port a dhèanamh. dol a dh'fhaighinn òran a-nis bho Stuart Jackson a-rithist, so cuiribh fàilte air. Uill, a-nis òran an Etal, òran às an eilean, ach tha an t-òran Gaol brònach, brònach, brònach. Nach gòrach mi gad choinneamh. Nach gòrach mi gad choinneamh, 's nach coinnich tu mi. 'S ro ghòrach thug mi gaol dhut, 's gum faod thu bhith gam fhighe. Mo ghaoir fear air do bhuain, nach truagh a bhios mi. O siud air dhomh bhith beò, ged nach pòsadh tu mi. Ged gheibhinn san Roinn Eòrpa sna bheilte stòras Inns, ged gheibhinn siud air m' òrdugh is àite-còmhnaidh, ged dh'fheumadh am beothachd mi, 's ged chruinnteadh mi am rìgh. O b' fheàrr a bheireadh pòsta mar Mo chridhe cha dèan èirigh, ged dh'èistinn ri ceòl. M' aigne chan eil aotrom, ged siudar dhomh bhith beò. Na lonndubh air m' aodann, 's mi daonnan fo bhròn. O b' fheàrr mun tug mi gaol dhut, bhithinn cinnteach nam phòst. Nach gòrach mi gad choinneamh, 's nach coinnich tu mi. 'S ro ghòrach thug mi gaol dhut, 's gum faod thu bhith gam fhighe. sunndach. A-nis, Mo Nighean Donn nam Mealtainn. Mo nighean donn nam mealtainn, gun fhàgadh mi mo ealladh dhut, nam faighinn thu le òrdugh clèir, chan iarrainn sprèidh nam fearann leat. Mo nighean donn nam mealtainn. Sgrìobhadh mi dhan bhalla seo, cha robh an sgrìobhadair leam, air a' mhaighdean tha mi an tòir, cha chùm an tòir mo leannan uam. Mo nighean donn nam mealtainn, gun fhàgadh mi mo ealladh dhut, nam faighinn thu le òrdugh clèir, chan iarrainn sprèidh no fearann leat. Mo nighean donn nam mealtainn. Mo nighean donn, nach èist thu rium, gun innis mi pàirt dom sgeul-sa dhut. Ma tha do chridhe a rèir do bheòil, a chaorainn bheò, cha trèiginn thu. Mo nighean donn nam mealtainn, gun fhàgadh mi mo ealladh dhut, nam faighinn thu le òrdugh clèir, chan iarrainn sprèidh no fearann leat. Mo nighean donn nam mealtainn. Innsidh mi mar chuala mi, mar tha gaol nan gruagaichean, mo ruadhan bràth 's a ruith gu cas, 's gum mair a ghrèidh 's gum fuaraich e. Mo nighean donn nam mealtainn, gun fhàgadh mi mo ealladh dhut, nam faighinn thu le òrdugh clèir, chan iarrainn sprèidh no fearann leat. Mo nighean donn nam mealtainn. 'S mura bheil an òrdugh againn a chuir an saoghal còmhla sinn, 's ge b' e fear air neo air làimh, o guidheam slàinte is sòlas dha. Mo nighean donn nam mealtainn, gun fhàgadh mi mo ealladh dhut, nam faighinn thu le òrdugh clèir, chan iarrainn sprèidh no fearann leat. Gun fhàgadh mi mo ealladh dhut, nam faighinn thu le òrdugh clèir, chan iarrainn sprèidh no fearann leat. Mo nighean donn nam mealtainn. Thank you. Thank you. Nise, chuala mi beagan seinn bhuaibh na bu tràithe, dìreach beagan. Tha fhios agam gu bheil sibh comasach air fada a bharrachd fuaim a dhèanamh, thoradh bha sinn ga dhèanamh a-muigh nuair a bha dramaichean a' dol. Tha mi a-nis airson gun dèan sibh a-staigh seo e. Agus nuair a thig na seinneadairean air ais a-rithist airson dhà no trì òrain a ghabhail, tha mi an dòchas gun cluinn iad sibh thall an Dùn Èideann. Cuiribh fàilte air ais air na seinneadairean ma-thà agus air an luchd-ciùil airson an turas mu dheireadh a-nochd. Seo seo a-nis. Deireadh na h-oidhche, tha mi an dòchas gun chòrd an oidhche ribh. Ò, math dha-rìribh. Glè mhath. Dè tha tachairt? Thig a-nall thar a' bhealaich gu clachan mo ghaoil, thig a-nall thar a' bhealaich gu Gleannan a' Chaoil, gheibh thu fàilte agus fuirean is aighear nad shaoghal, oir muinntir tha an-còmhnaidh an clachan mo ghaoil. Chì thu gleannan beag bòidheach is beanntan tha buan, tha gach allt agus craochan gu mallaradh gu cuan, bidh na fèidh air na mullaich is caoraich a' ruighinn, 's bu mhiann leam mi fuireach an clachan mo ghaoil. Thig a-nall thar a' bhealaich gu clachan mo ghaoil, thig a-nall thar a' bhealaich gu Gleannan a' Chaoil, gheibh thu fàilte agus fuirean is aighear nad shaoghal, oir muinntir tha an-còmhnaidh an clachan mo ghaoil. 'S truagh nach robh mise ann an eilean mo chridhe, eilean mo ghràidh far an tàinig mi. 'S truagh nach robh mise ann an eilean mo chridhe, eilean nam fuaim àrda. Chì mi am Meall agus chì mi an Sgòr, slinnean Chorraing agus binnean nan Stòr, Ealabhal Bheag agus Ealabhal Mhòr, beul nan trì allt as geàrraidh. 'S truagh nach robh mise ann an eilean mo chridhe,